En fyrst ætlum við að ræða aðgerðir eða aðgerðarleysi stjórnvalda vegna skulda heimilanna. Mörg heimili horfa fram á þrot ef ekki verður gripið inn í, enda hafa afborganir lána hækkað gríðarlega vegna falls krónunnar og hækka kannski enn meira þegar krónan verður sett á flot. Hrannar B. Arnarsson, aðstoðarmaður félagsmálaráðherra, og Magnús Stefánsson, þingmaður Framsóknarflokksins og fyrrum félagsmálaráðherra eru sestir hjá Helga. Velkomnir Magnús og Hrannar. Ég ætla bara að byrja á að spyrja þér, Hrannar, hvað sem þú sért hérna en ekki félagsmálaráðherra, því þú ert nú aðstoðarmaður hennar? Ástæðan er nú svo að þó Jóhanna sé handhlaupa til verka, þá getur hún bara verið á einu stað í einu, og þessa stundin er hún bara hjört í ríkisfjármálavinnu og þannig hafa hún reynda dagarnir verið í henni undanfarin kvöld og munum sjá svolítið verða. Það er unnið frá mótni til kvölds. Við skulum þá bara vinda okkur aðeins í þessar aðgerðir. Það hefur komið fram gagnrýni á ríkisstjórnina og stjórnvöld fyrir að bregðast ekki nægilega við þessum bráðavanda sem við sáum nú bara hérna í fréttinina Kristínu áðan varðandi greiðsluvandann og þessar hækkuðu afborganir og það hvernig höfuðstóll þessara lána hefur verið að hækka. Er verið að gera nógu mikið? Og getur útskýrt það svona í stuttumáli hvað það er sem er verið að gera nákvæmlega til þess að koma í veg fyrir það að hér verði fjöldagjaldþrot og að fólk verði hreinlega borið út úr húsunum sín? Það er svo alltaf umdeildanlegt hvenær nógu mikið er gert, en það eitt er víst að strax frá fyrsta degi leið og bankarnir hrundu, þá var allt sett og fullt í félagsmálaráðuneytinu og öðrum ráðuneytum til þess að bregðast við vandanum. Stofnanir ráðuneytisins voru strax virkjaðar og þær sem að snúa sérstaklega heimilunum í landinu, eins og Ráðgjafarstofan, Tryggingastofnun, Vinnumálastofnun, voru allar eldar til þess að þær getur betur sinnt sínu hlutverki. Og við auðvitað snérum okkur síðan fyrst og fremst að Íbúðalánasjóði, sem auðvitað hefur gríðarlega miklu hlutverki að gegna í varðandi húsnæðismál landsmanna. Þar var strax ráðist í að rýmka þær heimildir sem þar eru til þess að bregðast við greiðsluvanda fólks. Sumt var hægt að gera bara strax með reglugerðarbreytingum og breytingum á vinnulagi, en annað þetta tekur lengri tíma, þar lagabreytingar til og þær lagabreytingar hafa verið að renna í gegnum þingið í mjög góðri samvinnu við stjórnarandstöðuna á undanförnum vikum. Það er frumvarp núna sem gengur út á að lengja skuldbreytingalán sem Íbúðalánasjóður getur veitt og veita möguleika til þess að leigja fólki sem að ekki næra standa undir sínum afborgunum og missir húsnæðið. En kannski veigamestu aðgerðirnar sem snúa að þessum húsnæðismálum eru annars vegar svo tilskipun eða þau tilmæli sem að ríkisstjórnin sendi út strax miðjan síðasta mánuð að frysta myntkörfulán hjá þeim sem að það óska og það var þetta gert í ljósi þess ástand sem er hér á gengismálum. Bankarnir brugðust við því með tiltölulega skjótum hætti og það eru þetta bjargað gríðarlega mörgum heimilum á undanförnum vikum og síðan núna í síðustu viku, eða þar síðustu rann í gegnum þingið í mjög góðri samvinnu við stjórnarandstöðuna frumvarp sem að bregst við auknu álagi út af verðtryggingunni, svokölluð greiðsluaðlögunar leið eða greiðslujöfnunar leið og það úrræði fullyrði ég að mun létta þeim sem að eru með verðtryggð lán byrðina gríðarlega mikið á næstu misserum. Menn tala 10–20% lækkari greiðslubyrði umfram það sem eða með það sem ella hefðu orðið og þetta eitt og sér held ég að munu koma mjög mörgum heimilum til góða og kannski verða þetta litla sem að skiptir öllu máli að menn komast í gegnum þetta. Magnús, þú varst félagsmálaráðherra og þekkir hennar málaflokk þar af leiðandi nokkuð vel. Finnst þér að það hefur verið gert nægilega mikið og heldur að það sem hafi verið gert að það komi til með að duga? Til dæmis þeim sem hvað verstanda og skulda hugsanlega hafa verið komnir í vanskil þegar að þetta ríður yfir núna því það hefur auðvitað verið erfitt vegna falls krónunnar fyrir. Heldur til dæmis að það fólk að þetta gerir nægilega fyrir hjá þeim? Sko, nú þetta er erfitt átt að segja á því núna hvernig ástandið muni verða. Við höfum eftir að sjá það og afleiðingar af þessum miklu hamförum, getur sagt, er ekkert þannig að koma fram og það er svolítið erfitt að rýna í það. Ég ger ekki lítið úr því sem að þegar hefur gert og þegar hefur kynnt. Eins og Hrannar sagði þá var mjög góð sátt lagabreytingu núna í þinginu og allt gott það að segja.
Hins vegar, sko, hefur mér fundist yfirlýsingarnar svona það hvað menn ætla að gera stundu verið svona pínlítið glannalegar þó að auðvitað við svona aðstæður kalla eftir svörum, kalla eftir yfirlýsingum en það auðvitað mikilvægt að menn segi ekki meira en þeir geti staðið við. Finnst þér að menn hafi hreinlega lofað því að það þurfi því sem næst enginn að finna þannig fyrir þess að hann lendi til dæmis í því að missa húsnæðið sitt? Má ekki lesa það bara út úr þessum umræðum? Ég heyrið það svona umræðin úti meðal almennings að menn fengu það á tilfengu nú ætti bara að sjá þetta allt saman. Þannig að þetta svona mjög mikilvægt að menn tali varlega til þess að vekja ekki falska væntingar sem að menn ekki sé geta staðið við. Ég ætla ekki að fara að tína það upp hér en umræðan hefur verið á þann hátt og þannig að það er mikið í húfi, við vitum það en aðalmáli í mínum hug það að menn finni út úr því með hvaða hægt að bregðast við aðstæðum því að það versta sem getur gerst að mínum mati núna, eða eitt af því versta, það er að heimil og fjölskyldur lendir í gjaldþrotum. Það er eitthvað sem við bara verðum að finna alla leiðir til að koma í veg fyrir. Ég hef svo sem enga patentlausning hér og nú, en ég legg mikla áherslu á það og þetta tengi það síðan við atvinnulífið og allt þetta. Þetta er mjög víðfeðmt. Hefur ekki til dæmis verkalýðshreyfingin verið að kalla eftir því í svolítið langan tíma núna að þetta sem menn á að kalla greiðsluaðlögun sem felst í því að þeir sem eru í allra verstu stöðunni að þeir geti einfaldlega samið og hafi rýmri heimildir heldur en þeir hafa. Hefði ekki átt að vera búið að samþykkja það í raun og veru fyrir löngu síðan og hefur þú trú á því að það náist í gegnum hana fljótlega? Er það ekki nauðsynlegt? Og ég veit það er fyrir mun félags- og tryggingamálaráðherra sem hefur búin að flytja það tillögur í allmörg ár sem óbreyttur þingmaður. En það mál er reyndar á góðum rekspöl núna innan ríkisstjórnarinnar. Það er dómsmálaráðherra sem mun flytja þetta mál og hefur haft veg og vanda því að undirbúa það á undanförnum vikum og ég á vona því að það muni koma í frumvarpsformi til þings einhvern tímann á næstu 1 eða 2 vikum ef að líkur lagðu. Það er gríðarlega mikilvægt úrræði í þessum tíma sem að framöndan er. Ég tek alveg undir það með Magnúsi að við erum auðvitað bara rétt að sjá inn í svona fyrstu skrefin í þessum þrengingum sem við erum í og menn þurfa átt að sjá því að vandinn mun ekki síst verða sá þegar fólk verður að missa vinnuna og tekjufall verður hjá heimilunum í landinu þá fer að sverfa að og þá þetta skiptir máli að menn geti lækka greiðslubyrðina tímabundið eins og þetta greiðslujöfnunarfrumvarp gerir ráð fyrir en lausnin á vandanum til dæmis sem að er fólgin í því að fólk sér eignir sína rýrna sem eru auðvitað fyrst og fremst vegna þess svona hvernig eignaverðið á fasteignamarkaðnum hefur bólnað upp á síðustu árum það verður ekki leyst í gegnum slík úrræði það verður leyst fyrst og fremst með því að koma hér atvinnulífinu í gang og sjá til þess að fólk fái hér vinnu og við erum auðvitað á vettvangi félags- og tryggingamálaráðuneytisins að skoða hvaða leiðir við höfum í því gegnum atvinnuleysistryggingasjóðinn og öðrum vettvangi innan ríkisstjórnarinnar er verið að gera allt sem mögulegt er til þess að koma atvinnulífinu í gang. Þar liggur lykillinn að því að við vinnum okkur í gegnum þetta. Magnús, varðandi til dæmis hluti eins og verðtrygginguna, það var nú þessi borgarafundur þarna á mánudaginn og það virtist allavega á með við það sem að menn ræddu þar að til dæmis þær hugmyndir að frysta verðtrygginguna eins og komið fram, þær hafa nú ekkert fallið í sérstaklega góða jarfi hjá að minnsta kosti ríkisstjórninni og gerði ekki á þessum fundi. Hefur ekki trú á þeirri aðgerð og heldur ekki að verðtryggingin munir hreinlega koma til með að koma fólki enn meiri vandræði heldur en það er í núna? Og þessi verðtrygging náttúrulega eins og við sjáum núna í þessum aðstæðum sem nú eru, þessi verðbólga rýkur upp og þá hækka þessi verðtryggðu lán. Lánveitendur auðvitað, það er trygging fyrir þá líka og menn tala stundum um þessi belt og axlabönd og hvað. Er það ekki akkurat málið og er það ekki að gera bregðast í lífi? Mér hefur fundist að menn ætti að skoða hvort það er mögulegt að fara þessa leið. Í alvöru þannig að í einhvern skamman tíma vegna þess að nú er menn að gera sér vonur það að þessi þetta verið úr verðbólgukúfu núna ekkert mjög langa tíma við vitum alltaf ekkert það ástandið er auðvitað mjög óljóst en mér finnst það eitt að skoða þetta en á hinn bóginn auðvitað þegar menn segja bara afnema verðtrygginguna að þá til dæmis sjáum við það
hvernig væri vextirnir, breytilegi vextir í dag á íbúðunum, þeir væru náttúrulega, hvað ætla þessi 20, ég veit ekki hvað, 20 eitthvað %, sko. Þannig en þetta auðvitað bara afleiðingin af þessu umhverfi sem við búum í, minna, það eru mikla sveiflur í verðlagi og verðbólgu, við erum með gjaldmiðil sem mjög veikur og sveiflast mikið til, þannig að þetta nú bara svona við þær aðstæður sem við búum við, þá þetta svona. Hvað segir þetta, Ragnar, með verðtrygginguna, að þetta verið skoðað einmitt að því að ástandið svo furðulegt eða þannig orðið komast núna og í raun og veru ekkert þetta að tala það að það sé eitthvað ástand sem í raun og veru sé raunsætt að vera eitthvað að mæla núna sem þá undir verðtryggingu? Nei, menn tala verðtrygginguna eins og hún sé undir út allsins illa í þessari umræðu í dag, að manni finnst það oft stundum á umræðinni, en það ágætt að menn hafi það samt í huga að verðtryggð lán eru þau lán síðustu 20 árin sem hafa borið minnstu raun ávöxtun fyrir lántakendur, þannig að þeir sem hafa verið með verðtryggð lán hér síðustu 20 árin, þeir hafa verið að velja besta kostin. En þegar verðbólgan kemur, eins og hún kemur núna vonandi í svona stuttum kúfi eins og Magnús að tala og reyndar eins og Seðlabankinn spáir, hann spáir verðhjöðnun í lok næsta árs, þá þetta ríkur þetta upp, myndi fara niður hins vegar ef verður verðhjöðnun aftur, en aðra leiðir sem menn hafa á þessu markaði og þær hafa svo sem staðið fólki til boða, taka óverðtryggð lán, eins og Magnús segir, með verðbólgunni inn í falinni með öðrum hætti. 20–23% vextir munu þetta ganga frá fjárhæð flestara heimilina á örskot stundu. Hefur þetta eitthvað verið skoðað sérstaklega í félagsmálaráðuneytinu hvaða áhrif þetta geti haft, því að nú vitum við nú ekkert hvað gerist þegar að menn fara að fleyta þessari krónu? Nei, sko, mér skulle líka alveg hafa þá hreinu að við erum búin að skoða þetta líka með verðtrygginguna og niðurstaðan úr því var þessi greiðsluaðlögun og ástæðan var kannski fyrst og fremst svo að greiðslujöfnunin, hún lækkar greiðslubyrði heimilina meira heldur en afnám verðtryggingarinnar myndi gera í núverandi ástandi. Ástæðan svo hún tengd launum, þróun launa og atvinnuleysistigs en ekki bara verðbólgunnar eins og verðtryggðu lánin eru. Svo fyrir ekki hana líka gáða því þegar við tölum svona lausnir, hún ekki ný þessi lausn, hún hefur reynd áður. Nei, akkurat. En sko þegar upp í staðið þá þetta ekki ódýr lausn, þetta er mjög kostað sem fylgir þessu fyrir viðkomandi og ég held þessi mjög mikilvægt einmitt í svona tilfellum að segja alla söguna, ekki bara þetta létti greiðslubyrðum og svo frávegis, heldur þegar upp í staðið þá þetta dýrt. Þetta dýrara. Og það í því kannski liggur munur en að afnám verðtryggingar, frysting eða hvað við gerum, bara ákvörðun að færa eignir úr einum vasana í annan. Og ef við myndum velta þessu íbúðalánasjóð á bankana þá þyrfti ríkið að borga það þar, við ætlum ekki að láta þessar stofnanir fara á hausinn og þá myndum við borga þetta öll sameiginlega með einhvers konar sköttum. Nú ég alls ekki útilokað að það sé lausn sem ætti að skoða. Menn þurfum þetta að horfast í augu við vandamálið, það ekki verðtryggingin, heldur það að hér hefur myndast á markaði eins konar eignabóla sem núna sprungin og stjórnvöld þurfa, rétt eins og hún sprungin á hlutabréfamarkaði og öðrum mörkuðum hér og menn þurfa að gera það upp í sig hvort alltaf að skoða húsnæðiseigundir sem hafa keypt á yfirverði með einhverjum sérstökum hætti eins og sparifjáreigundir eða aðra. Takk ykkur báðum kærlega fyrir komuna. Takk fyrir.